namu. Dokoy pa ang mga lusulimi, may persulim daw. Oke. Jadi mulai tema di Duhaka, mulai tema yang dihita di Bagasa Tinggal dihita. Namar-hamarang ni Boparnya Putai, Nabi Dwi. Sosoali marang ya mula boru nami, bere nami, nang ibe bere nami. Lasro hatta di Bagasa Tinggal. Talu mobi menaruh tinggi di Bagasa Tinggal. Lasro hatta, gabe kau bini, tahu kita, dan odobaon. Boda posyo kita masanon. Jadi barito lasro hatta, maka malaya saluhuna basu-basu di Tuhani. Nunga, dawo kopiti siak kita. Lonong may dia, lonong may kita utubaw. Kopit na, kusi urang ajari sa tabi. Oke, jadi barito, ini na talasot di Bagasan Tinggal. Gabe di sok kita, sasoni manang dia muna kadamang doy, angin ko na udah bertami di Borsyaon. Ilo abang, nawala sok kami, rohamin may tinalaton, nadong di Borsyaon may, wala na may Tuhan ini lihat di rata, alam terbuka di Bagasan Tinggal tuhita. Jangan boy mo se, di parpareanok kita, pagkalasok pasukasin ng Tuhan ini. Sosoni ka dihita na hamaranggi, nah udah bertami neng, nadong di Borsyaon, sosoni manang boru nami, baik bebere, nang ibebere. Baik bebere nami. Nunga di sok kami dong dia kena marang-marang di Boparnya punami tubono. Marhitei, magas rohan nami, asang dia, saluhun na marhitei kaliang nami. Alu-aluhong na ito ang magkadiwata sa lugar di pangdoon nami. Gabi mapende nami mo lang tema. Aduh Muhammad masih tu amata Yesus Kristus. Asal dia didohi atau diperbadian, tak mau dihami. Aduh Muhammad masih juga diperbadian. Usi dua nak kena torok, nak rembomi, nak udah buat kami, narong di Borsyaon. Baik jama. Lunga dia bekoi, lunga dia dulu hokoi, ala permula dia nagabi, permula doon, dan lumona ni hami, yang kebopar yang punami, ibagat itu na berhamarang ni hokor nami, baik jama, godang mulung. Di ibet ko Panginoon namin magandang mulai berbulan kami berbulan horas imat itu dapat kami tujuan niya riyon asa husap pahami ang magkadibata doon akan nasa iya inatorong paidamang konda sampay. Sampai dua makta di mata, si baru hanya makta di mata. Di dalam ada kasobat tadi Bagasan Tinggal nangpe. Asa mengadiat kami, asa lihat kami dia horas di kami. Koparan yang punami bedang mengudang jadi.